Hoi, da isch Katrin Erni vu swissgermanonline.com. Es isch Summer, es isch heiss, mir trinket viel. Trinke. Ich trinke, du trinksch, er trinkt, sie trinkt, es trinkt. Mir trinket, ihr trinket, sie trinket. De Durscht. Lass uns öppis trinke. Chumm, mir trinket öppis. Hahnewasser. De Honig. Schätzli. Vergiss es nid. Ich würd das nid mache. De Durscht. Lass uns öppis trinke. Chumm, mir trinket öppis. Hahnewasser. De Honig. Schätzli. Vergiss es nid. Ich würd das nid mache. Ich ha Durscht. Ich au. Chumm, mir trinket chli Wasser. Ich ha Durscht. Ich au. Chumm, mir trinket chli Wasser. Cha mer das Hahnewasser trinke? Nei, ich würd s Hahnewasser nid trinke. Cha mer das Hahnewasser trinke? Nei, ich würd s Hahnewasser nid trinke. Ich gah go jogge. Okay, Schätzli, aber vergiss nid, gnug z trinke. Es isch sehr heiss. Ich gah go jogge. Okay, Schätzli. Aber vergiss nid, gnug z trinke. Es isch sehr heiss. Ich trinke. Du trinksch. De Durscht. Lass üs öppis trinke. Chumm, mr trinket öppis. Vergiss es nìt. Ich würd das nìt mache.